Assam a·dokni mande saksa gipin a·dok Tamil Naduo sianga. Bianchi camera-ko damsa biaponiko nikpilaha. Assam a·dok sorkarirang Paramedical Institute tol·e tarigiparangko rim·na gita ja·kurangko de·chakata. Phulbari jolo bijoli tik ong·e watjani gimin office-rangko chipna gita tik ka·e parakata. Bilsi gapkugijagipa bi·sarangko gari gora salna on·jachina gita raken mikratanirangko on·angaha. Sakantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna. Koborrangni na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengkuna. South West Garo Hills Ajani Ampati Government Higher Secondary School-o mijal salni bako District Police aro Education Office-rang baksa apsan nangrime gari gora jakkalani gimin ba chonchonkuenggipa bi·sarangni skarang dake gari gorarangko jakkalgipani gimin agan talatanirangko on·na ba awareness-ko on·na gita tomaniko ong·atangaha. Da·ororo bang·bata biaprangon Garo Hills-o gari gorarangko chonchonkuenggipa ba bilsi sokkugijagipa bi·sarangni gari gora salani a·selo dingtang dingtang dakgipa obostarangko ong·aniko knasona gita man·engon, ia nikgipa obosta ong·anirangko champengna man·a gita raken ja·kurangko de·na a·bachengaha. Ia program-ko ong·atani somoio SP IPS Vikas Kumar baksana, Deputy SP MPS Rabi Sangma aro Education Department-ni dolrang bakko ra·e bilsi chu·ongkugijagipa bi·sarangna agan ku·patianirangko on·angna cholrangko man·aha. Je biaprangoniba ong·bo aro je district-oniba ong·bo, an·ching gari gorarangko salengon simsake salna gita nanga, aro gari gorarangko ma·aparangan an·tangtangni bi·sarangna chonchonkuenga ong·a ong·ode, aro bilsi 18 gapkuja ong·a ong·ode, gari gorarangko on·na nangja. Maina uamangna license gnangsa gari gorarangko on·na gita bil gnanga inenba koborna uiataha. Ia indake parakatengon apsan dake uamangna gari gorarangko salna on·genchim ong·ode, Section 199A Motor Vehicle AV Amendment Act 2019 niamo pangchake bi·sana gari on·gipa nokgipako ba ma·apako 25,000 daiko gamata baksana bilsi 3-na patok noko donako man·gen ine mikratanirangko on·angaha. Ia Ajani gipin skulrangoba ia nikgipa kamrangni gimin uiatanirangko on·angna uamang ja·kurangko de·enga. Mongsongbate chonchonkuenggipa chadamberang da·o gari gorarangko sale dingtang dingtang dakgipa obosta ong·anichi janggitangko gimatna nanggiparangkoba gipin bakrangoniko knasona man·engachim. Noktangon an·ching bi·sa tangtangna simsakna gita nangchongmota, maina an·ching gari gorarangko on·genchim ong·ode, uamang chanchisokna changgijagiparangsa ong·ani gimin, dingtang dingtang dakgipa obostarangona sokronga inenba aganangaha. Minggipin kobor, ba·renggimin June-ni 15 tarikoni gimaenggipa Tura bianchi camera-ko mijal attamni 2:30 bajimani gisepo Singimari Police Station-ona songni manderang rimbae on·ejok inenba koborrangko man·soaha. Koborrangko on·atani gitade, bakan Mendipathar aro Resubelparani police-rang bianchi camera-ko rimbana gita Singimari Police Station-ona re·angaha inenba koborrangko on·atskaha. Bianchi camera-ko Mendipathar Police Station sambao beauty parlour dokan dakenggipa Moon minggipa mande saksani jongsarigipa June-ni 15 tariko Mendipathar-oniko seke ka·atangachim inenba uamang ma·sina man·aha. Bianchi camera-ni nokoni ka·atani ja·man ma·gipa namen duk ong·aha, maina uamango pagipaba dongjachim ine uamang talatangaha. Noktangni manderangni uiatani gitade uni ma·gipa, jonggipa, nogipa, atchutang, ambitang aro mama adarang uni gimaonin cha·gija ringgija dakenba duk ong·e grape dongengachim inenba koborrangko on·ataha. Uko nokona re·bapilchina gita dingtang dingtang dake didiatanirangko on·ani ja·mano da·o uko nikpilna man·anian uamangni noktangna kusini ong·skengachim. Ia nikgipa koborrangko man·soa, Moon ingipa mandekon ba beauty parlour chalaigipakon uni noko rogipa me·asa saksaba gipin jatan uko seke ka·atangahani gimin Moon minggipakon rimbae on·na jotton ka·china gita una mikratanirangkoba on·angachim aro ua salgni salgittamrangni gisepon sokbate on·na ku·rachakanirangko on·angaha. Koborrangko man·soani gitade Karimur Sarkar minggipa jean Mujapur Ali minggipani depante ong·achim aro uamangara Singimari songo songdonggipa ong·a ine koborrangko man·aha. Iani ja·mansa Singimari sepangjolo donggipa biaprangoniko am·sandiatanirangko dakani ja·man songni nokni manderang chu·gimikkon talate on·ataha aro ja·mano police station-ona rimange donengaha. Gipin jatrang gipin biaprangoni re·baenba niamgri songdong a·chanirangko dake A·chik me·chikrangko ia indake namijagipa obostarangona sokatengani gimin ba kratcha·aniona ra·baani gimin niamgri napsrukbae songdonggipa ba niamgri kam ka·na re·bagipa manderangko simsak nirokchina Mendipathar-o donggipa saksa dilgipa koborna uiataha. Aro je manderangan an·tangtangko maming segatanigri songdong a·chaengachim ba wakkar dake kamrangko ka·engachim, uamangni kosako raka ja·kurangko de·china gitaba Deputy Commissioner-na sedoatachim. Minggipin kobor. Assam a·dokni mande saksa Tamil Nadu a·dokni damsa biapo janggitangko gimatna nangaha. Aro ia obostaan chanchichipanio ga·akgipa obostasa ong·engani gimin police-rang ia obostako sandina paragataha. Sianggipa mandeni manggisian Manab Hazarika minggipa chadambeni manggisi ong·a, aro ia manggisiko Tamil Nadu a·dokoniko man·angaha. Ia mandera Assam a·dokni Tinsukia Kakopathar biapo songdonggipa ong·a ine noktangni manderang aganangaha. Sawa aro maidakgipa manderang uko so·ote galangachim, da·o dipet name dake aganna man·kuja, aro ua Tamil Nadu a·dokni damsa company-o kamko ka·e cha·enggipa ong·achim ineba noktangni manderang aganangaha. Noktangni manderang ia koborrangko man·soni bakan obostarangko sandichina police-rangko didiaha, aro a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmako dakchakchina didiataha. Assam a·doko Paramedical Institute dakenba tol·e tangka paisarangko cha·na jotton ka·enggipa manderangni kosako Assam a·dok sorirang ja·kurangko re·angaha. Je obostakon Udalgurini damsa biaponiko nikna man·angachim. Je manderangan ia biapo ba ia institute-o poraina gita re·baengachim uamangko cha·bokenba tangka paisarangko cha·na jotton ka·ani gimin dos dakgipa manderangko rim·angaha. Ia Udalguri biapon Assam Paramedical and Nursing Academy, APNA ingipako Tangla songo chalaengachim, aro ian manderangko cha·boke cha·enggipasa ong·a, jeon lak lak tangka paisarangko manderang gimatna nangjok inenba Assam a·dok sori talatangaha. Ian darangni ra·chakako man·gipa institute-ba ong·ja, aro manderang iano ma·sigijasa an·tangtangko segatahaba poraina ba training ra·na gita re·bajok inenba Assam a·dok sokarirang aganangaha. Assam a·dokoba institute-rango ia indakgipa cha·bok ru·sianirangba manderangko tangka paisarangko cha·boke katna jotton ka·giparang tangdo rikrikengani gimin ia indakgipa manderangna simsakna nanga. Aro poraina re·angengon skanggipa badiao registration ka·gipa ong·achimba, sorkarini ra·chakgimin poraichakram biap ong·ama ong·ja, iarangko ma·sie ra·chengchina gita chatro chatrirangnaba didiataha. Minggipin kobor. West Garo Hills Ajani Phulbari jolo bijoli watanirang da·ororo tik ong·jaengani gimin, poraienggipa bi·sarang da·ororo bang·a neng·nikanirangko chagrongna nangtokengjok inenba dingtang dingtang NGO-rang chong·motan GSU, AHAM aro NGCO apsan bakrime Phulbari FEDCO office-ona re·ange re·baenggipa Sombal saloni dipet office nokko picketing ka·anggen ine koborna aganangaha. Pangsrang Sangma jean GSU-ni secretary ong·e kamko ka·enggipa ong·achim, ua indake agananga, badanggimin May jaonin da·ona kingkingba bijolirangko ia biaprango watanirang tik ong·jaha. Aro ia jolo songdongenggipa chatro chatrirang salantian neng·nikanirangko chagrongna nangan baksana, kam ka·na nangenggipa manderangba somai gita kamrangko ka·na man·jaengjok inenba NGO-rang paragataha. Bijolirangko ia jolona tik ong·e sokbatna man·jagechim ong·ode chinga Sombal saloni dipet dontonggija chinga ia biapo jingjatanirangko dakanggenba office-ko picketing ka·angskanok inenba uamang koborna uiataha. Garo Hills-ni gipin bakrango mikka balwarang ong·genchimoba bijolirang tik ong·e watna gita chorangko man·enga. Indiba maini giminsa ia Phulbari jolo ia indakgipa obostarangko chagrongna nangsikenga inenba uamang suk ong·gija janape aganangaha. Da·o jadokni porekarang ong·engahani gimin ia jadokni porekarango chonchonkuenggipa bi·sarang ba dingtang dingtang porekarango poraina nangenggipa chatro chatrirang dongani gimin uamangna neng·nikanirangko on·na nangja. Maina uamang bang·bataan poraina gita da·ororo nangchongmotenga. Uni gimin pilak obostarangko ma·sichake kamrangko ka·china bijolirangko watenggipa manderangko uamang didiataha. Mai obostani gimin ia biapo bijolirangko wata tik ong·jaenga aro maini giminsa wata watja dake dongenga, chinga da·o dipet ma·sina man·ja inenba dingtang dingtang NGO-rang iani gimin talate on·angaha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimso sakgni pilakko mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-on parate on·taigen. Pilakko mitela.